ja võib-olla mind juba ei toimu. Tere, jälle Laura-Li siin. Nagu te näete, olen ma saanud vähemalt õuest tuppa ära. Ja mida me tegema hakkan seekord on see, et me katsetame erinevaid TikToki lifehack trende, kuidas ma ei tea, mis iganes siis köögi asju teha lihtsamalt, süüa teha lihtsamalt ja vaatame, kas siis on lihtsam, kas tasub ära, kas ma kasutan juba seda või ei kasuta või hakkan kasutama. Alustame siis meie märjast paprikast. Kõigepealt tuleb võtta ära see siit, muidu me ei saa teda ja me paneme ta plärts. Nüüd peakski olema niivõrd lihtne, et ta läheb siit pooleks, läheb risti peal pooleks ja siis sa tõmbad selle alla. Ja lõikad siit lahti ja siis sa tõmbad järgmise alla ja lõikad lahti. Mind huvitab, palju mul raisku läheb. Ütleme nii, et muidu tundub praegu juba lihtsam variant kui see, et sa hakkad on ülevalt turgitsema siit. See on siit nagu sõdraine. Nüüd siis ärge sööge. 10 out of 10. Soovitan kindlasti vahetage oma vanakooli tehnika selle tehnika vastu. Kuna me ju ilmselgelt kõik kohe ära ei söö, siis me paneme kõik siia toredasse karpi, mis läheb kinni. Sa viskad ta külm kappi. Nii jätkame siis vitamiinide pommiga granaatõun. Ma sööks seda hea meele kogu aega, aga täpselt sellepärast ma ei söögi, et ma ei viitsi sellega tegeleda. Ja nüüd me siis katsetame, nüüd siis esimest korda, seda ma tõesti ei ole proovinud. Lõikame siia sisse meie imelise muugaga. Lõikame ringi peale. Ja siis me teeme siit alla. Ja siis teise poolt edasi. Nii. Nüüd peaks saama selle üle... Selle ülemise osa siit suht kerget kätta. Oh, näed. Nii, ja nüüd pooleks, et ta jookseks siit nendega risti, kust ma lõikasin. Siit ja siit. Nüüd me võtame meie kausi, keerame selle tagulpidi. Tõmbame need liblika tiivad laiali. See jääd kulbi ja nüüd ma hakkan peksma. Oh my god. No, igatahes kohe näeme. Ja nüüd ta peaksid kukkuma appi. Sa siin on minu granaatõõnas ja see juba nagu see läheb enam tükkideks, kui sa saab siit. Nagu te näete, tegelikult siin juba on päris palju kukkunud välja. Protestib. Nii nagu see seal TikToki video ja see oli see nii kerge, nüüd küll ei ole. Ta lihtsalt voltis nad lahti, tagus peale ja kõik kukkus lahti ja niimoodi, et ei pilgutanud silmaga. Et no sellega võrreldes... Oi... On see juba parem. Ei, no tegelikult see granaatõõn pidi näha nahale ka päris hea olema. Näe, tavaliselt ma nokkingi niimoodi üks aaval. Oleme kõik suured valged saanud ära. Ma annaks sellele siuke 50. Et no ma koore küljest võibolla sain kiiremini lahti. Ja tüütu on ta ikka, aga samas tervislik ja maitsev on ka nii, et jah. Ja järgmisena siis jällegi häkk, mida ma tegelikult kasutan, aga... Sain täna uusi nippe juurde, mille mudi mina aitab kaasa. Kõme diagonaalis, et jätta need nurgakesed välja. Me ei peakski seda siis koorima koorimisnuaga. Ja lusikasi. Välja, nii. Ja siit tuleb imeline kiivi. Siis aine. Katuseid mööda. Lähme kulame pööningute peal. Jälle 10-10 soovitan, säästate aega. Ja meie kõige tähtsam tegelane täna muna. See challenge on praegu kõige huvitavam, sest et mina ei ole seda proovinud. Ma olen seda ainult näinud. Meil on siin pann, toores muna. Sa tõstad muna üles, lased lahti. Ja et see peaks vastu panni kukkuma täpselt niimoodi. Võtad koored ära. Ühte kui tükki koord sisse ei jää. Mõjan teda näiteks, et ma ei paneks pannist mööda. Nii. Kas me nüüd saame? Ja tulebki ära või? Täitsa lõppe. Issand, jumal on terve elus siin tead. Nii lihtne ongi. Nii lihtne ongi. Kindlasti ma hakkan seda kasutama. See on küll revolutsioon. Tõesti. 10-10.